Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Przerywamy naszą serię z Tajlandii, by podzielić się z Wami tym odcinkiem specjalnym. Jutro jest Wielki Piątek, a my przylecieliśmy dzisiaj w wyjątkowe miejsce. Jesteśmy obecnie na Filipinach, w miejscowości San Fernando, niecałe 70 km na północ od centrum Manili. I tutaj planujemy jutro obejrzeć niezapomniane wydarzenia. Wielki Tydzień jest najważniejszym tygodniem w roku dla większości pobożnych katolików. To tydzień poprzedzający Wielki Piątek, kiedy Chrystus został ukrzyżowany. Procesje i upamiętnienia odbywają się na całym świecie, w Europie, w Ameryce Północnej, Południowej i Filipiny oczywiście nie są tutaj wyjątkiem. Dlaczego nie są? Ponieważ Filipiny są bardzo katolickim krajem. I Filipińczycy, których żyje tu ponad 120 milionów, a 85 milionów z nich wyznaje katolicyzm, wyznają go w sposób bardzo żarliwy. Każdego roku w San Pedro Cutut odgrywana jest wyjątkowa pasja nazywana Cenaculo, w której biorą udział gorliwi katolicy, chcący poczuć to, co Jezus w ostatnich momentach życia. Obchody Wielkiego Tygodnia nazywane są Maleldo. I od razu już możemy powiedzieć, że nie są to obchody przeznaczone dla dzieci. My jesteśmy dzień wcześniej, a już widzieliśmy ludzi z krzyżami, już widzieliśmy ludzi, którzy się okaleczali, biczowali. No i jutro oczywiście tak to będzie wyglądało. Tym kulminacyjnym momentem będzie ukrzyżowanie Jezusa i tutaj naprawdę ludzie przybijają się do krzyża. Bardzo szybko chciałem dodać, że my przyjechaliśmy tu jako tacy bezstronni obserwatorzy. Nie będziemy brali czynnego udziału w tych obchodach. Chcemy po prostu zobaczyć i przekazać w taki bardziej reporterski sposób, jak one wyglądają. Każdemu pozostawiamy refleksję na temat tego, czy się z nimi zgadza, czy nie zgadza. To, co warto powiedzieć, to mimo to, że to są żarliwi katolicy i naprawdę Filipińczycy tacy są, to Kościół katolicki nie zgadza się z tymi obchodami. Także przybijanie się do krzyża, biczowanie czy okaleczanie, noszenie korony cierniowej nie jest czymś, co popiera Kościół katolicki. Mimo wszystko jest to tutaj praktykowane od lat 60. XX wieku. Pamiętajcie, że to nie jest odcinek dla dzieci. To nie jest odcinek dla ludzi, którzy nie są na to przygotowani. To pewnie będzie ciężki odcinek. Pewnie będą tutaj dość drastyczne sceny, także bardzo Was prosimy, żebyście wzięli to pod uwagę. Jeżeli nie pasują Wam takie widoki, to broń Boże nie oglądajcie ani nie pokazujcie tego dzieciom. No i cóż, my widzimy się z Wami jutro na rozpoczęciu obchodów. Trzymajcie się, cześć! Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Pozdrawiamy ze słonecznego i upalnego San Fernando. Właśnie próbujemy złapać jeepneya, żeby dojechać do San Pedro Cutut i wziąć udział w słynnym Meraldo. Postaramy się dojechać tam jak najszybciej, a ponieważ w internecie nie mogliśmy znaleźć za dużo informacji, gdzie to się zaczyna i jak to wygląda, no to będziemy próbować znaleźć to na czuja. Aż trudno uwierzyć, ale ja dzisiaj pod parasolem. Słuchajcie, jest przed 10 rano, jest 35 stopni, pełne słońce, więc odczuwalna to strach się bać ile. No zobaczymy, no może ten parasol coś pomoże. Jeszcze nigdy nie nosiłem parasola, jak nie padał deszcz, ale będzie wesoło. Czy jakoś trafić na jeepneya?
złapać to nie lada wyzwanie. No i jedziemy 2 km pod katedrą. No dobra, słuchajcie, wysiadamy. Saunę dostaliśmy w gratisie. No i jesteśmy teraz na jednej z głównych ulic. No i jak widzicie, ludzie już czekają. Co jest tutaj straszne zamieszanie. Wszędzie biegają ludzie, jeżdżą samochody. Nie do końca wiadomo, co się dzieje. No ale cóż, stanęliśmy z grupą Filipińczyków. Mamy nadzieję, że coś zobaczymy. Zaczęło się. Samochód jedzie na przedzie, a z tyłu będzie procesja. Znaczy na razie to jest jedno wielkie szaleństwo. Ludzie tu krzyczą, coś tam się dzieje krzyżem. Nie do końca wiemy, o co chodzi, ale naprawdę jest głośno i trochę strasznie. Dobra, do Jezusa, ale biją się strasznie, słuchajcie. Niemożliwe. Teraz Jezus tu odpoczywa. Ja nie wiem, czy mu się coś stało, czy to jest część przedstawienia, ale to naprawdę wyglądało, jakby naprawdę go bili. Wyrwali go z powrotem. Nie ma odpoczynku. A podnosić krzyż i iść dalej. I słuchajcie, ruszyli, ale jest ciekawie. Tu jest tyle ludzi, po prostu jeden wielki spęd. No żal mi tego chłopa, bo po prostu ja nie wiem, czy on przeżyje to wszystko. Ludzie starają się przedrzeć. Słuchajcie, stoją po prostu wszędzie, na samochodach, na przyczepach. Gdzie tylko się da, to stoją. No i co? Słyszycie, jak się drą wszyscy? Nie wiemy, co to znaczy, ale my podejrzewamy, że my też jesteśmy lokalnym kolorytem. I takie rzeczy dzieją się, słuchajcie, pod katedrą, a tutaj jak tylko się skończy, to od razu jadą samochody, także my teraz lecimy zobaczyć kolejne miejsce, ale już tutaj było naprawdę mocno. Doszliśmy teraz od katedry i staramy się znaleźć miejsce, z którego będzie szła główna procesja. Procesja, która nie będzie szła do katedry ani do innego kościoła, tylko już bezpośrednio na tą górę, gdzie trójka ludzi zostanie ukrzyżowanych. Wśród tej trójki będzie pan Enache, Ruben Enache, który po raz 35 będzie się w tym roku krzyżował. Jest to tutaj lokalny cieśla i lokalny bohater, który od 2001 roku nieprzerwanie, oprócz COVID-u oczywiście, pełni rolę Jezusa. No więc cieszymy się, że będziemy częścią tego historycznego wydarzenia. On mówił, że to powinna być jego ostatnia procesja, no ale zobaczymy. Będziemy sprawdzać. Tam mamy dwóch facetów z krzyżami. Za nimi kolejka biczujących się. No i szukamy głównego placu. Mamy historię. Dotarliśmy do tej głównej procesji. Wszędzie kamery telewizyjne. No i opowiadają historię Jezusa. No i to jest słynny, który po raz 35 będzie krzyżowany. No i dotarliśmy do miejsca, gdzie będzie ogłoszony wyrok.
Mamy i Barabasza. Słuchajcie, tutaj jest naprawdę gorąco. To, co tu się dzieje, tak mnie pchają, że zaraz... No na szczęście jestem o 2 głowy wyższy. Jezus już z krzyżem. No i zaczyna swoją ostatnią wędrówkę. Słuchajcie, no staramy się nadążyć jak możemy za wydarzeniami, ale jak widzicie, jesteśmy w samym centrum. Bóg nas porwał. No słuchajcie, bliżej się nie da, także idziemy. Nie jest prosto, ale staramy się dać radę nadążyć. Dzieje się tu sporo. Naprawdę ludzie to mocno przeżywają. No i cóż, my staramy się po prostu jakoś nadążyć i nie zginąć, ale nie idzie nam najlepiej. Może gdzieś w którymś momencie się uda. Gdzieś ich wyprzedzić, żeby trochę odpocząć chwilę przed głównym miejscem, no ale pewnie się nie uda. Systemy kręcenia znajdziecie różne, ale ważne, żeby finalnie mieć fajnego shota. Jest i Matka Jezusa. Jezus upadł. O, a tam nie widać, ale Weronika właśnie dostała, obtarła twarz Jezusowi. No chustę z wizerunkiem. Procesja nadal trwa. Zostaliśmy oboje z Mikołajem przebici włócznią. Zostaliśmy oboje pochlapani dużą ilością krwi. Jest tak 40 stopni w cieniu, także jestem chyba bardziej spocona niż wtedy, kiedy byłam w piramidzie, we wnętrzu piramidy w Egipcie. Ale idziemy dalej, nie narzekamy. Tu oddzielają nas taką liną, którą bardzo, bardzo napierają. Jezus upadł po raz 3. Przepchaliśmy się do przodu. A gdybyście się zastanawiali, jak backstage wygląda, to jedzie przed nami taka ciężarówka z głośnikami, a tam jest inscenizacja. Przed tym busiczkiem jedzie kawaleria rzymska. Tak jak u nas na procesjach, ludzie się ustawiają przy ulicy, tylko u nas jak idzie procesja, to zazwyczaj nie ma telefonów i ludzie nie nagrywają, a tu patrzcie, wszyscy nagrywają na Insta. Ja oczywiście zgubiłam mojego męża, jak zwykle w takich tłumach, ale ja idę z przodu z panem centurionem, czy jak oni się nazywają, a mój mąż jest z tyłu. Tu panowie skończyli biczowanie. Jeżeli jesteś w samym centrum, naprawdę można zostać oplamionym. Tutaj Szymon pomaga nieść krzyż Jezusowi. No, zbliżamy się do końca. Wyszliśmy naprzód, a tu nie można już chodzić, że tam macie już Golgotę. Tutaj pan straszy koniem, żeby ludzie się odsunęli. Dochodzimy do Golgoty. Szymon pomaga nieść krzyż. Jest i lokalny bohater. No i zaraz będziemy
mieli krzyżowanie. Tutaj ludzi wszędzie pełno dookoła, bo niektórzy czekali tylko, żeby tutaj przyjść. Także kilkanaście tysięcy ludzi jak nic. Mamy ukrzyżowanie już 2. No i czas na gościa wieczoru. 35 raz. Słuchajcie, szybkie nasze odczucia zaraz po. Jak widzicie, zaczęło padać na sam koniec, więc w połączeniu z tą muzyką naprawdę jest dosłownie jak w filmie. No więc dobra, ja zacznę od moich odczuć. Po pierwsze, warto przyjść na sam początek, zobaczyć Piłata, zobaczyć jak zostaje skazany, ale później nie do końca chyba warto iść w całym tym kondukcie. Słuchajcie, my jesteśmy tak moksi, że normalnie z butów sobie mogę wyciskać, a co dopiero z innych tych. Jak wejdziecie, to nie wyjdziecie. To jest jedna ulica prosto, ma 1,7 km i jak weszliście, to musicie nią dojść do końca. Drugi protip na sam koniec, jak już jesteście, to pamiętajcie, żeby trochę przycwaniakować i żeby być na samym początku. A my jeszcze na koniec obeszliśmy Telebim i zza Telebimu oglądaliśmy, także no mieliśmy dosłownie miejsca w pierwszym rzędzie. Dla mnie trochę to przerażające, trochę za dużo, a little bit too much, ale no widać, że rzeczywiście tutaj ta religia jest brana bardzo, bardzo, bardzo na serio. A ty, Gabi, co sądzisz? Jako sam spektakl myślę, że był naprawdę dobrze odegrany, natomiast przerażające jest to, że to było prawdziwe, że oni naprawdę go przybijali tymi 5-centymetrowymi gwoździami do tego krzyża i to, że byliśmy obryzgani krwią, że nawet włócznią dostaliśmy, że musieliśmy w błocie iść, w tym tłumie było 1 000 000 stopni. Na pewno doświadczenie nie do zapomnienia. Na pewno można poczuć się jak ten przysłowiowy Pan Jezus. Słuchajcie, my teraz idziemy się ogarnąć do hotelu, idziemy chwilę odpocząć. Cała ta akcja zajęła 3 godziny, także to też nie jest 5-10 minut, pamiętajcie o tym. Idziemy teraz się umyć, odpocząć, coś zjeść. Jak tylko ochłoniemy, no to damy wam jeszcze taki szerszy feedback. Tym szybkim chcieliśmy się po prostu podzielić zaraz po, żeby nic nam nie umknęło. Teraz jak chcecie już pominąć mistyczność tego święta, to jak widzicie tutaj nawet samochodami ludzie przyjeżdżają, rozjeżdżają to pole. Tam normalnie stragany, także to jest takie trochę święto kościelne również pod tym względem, że nie tylko ludzie mają się smucić, ale ludzie też mają się bawić i mają sobie kupić coś ładnego, mają się czegoś napić, coś zjeść. Ale jest wszędzie również brudno, patrz jakie tutaj. Tak, syf jest niestety niemiłosierny, no i to jest niestety minus tego kraju. Oni jeszcze nie rozumieją, jakie to jest ważne, żeby w takich miejscach chociażby było czysto, jak już nie mogą mieć czysto wszędzie. No dobra, jeżeli myślicie, że teraz jak już jesteście tacy styrani, to szybko wrócicie do hotelu, no to my właśnie musimy przejść te 1,7 km i tam dopiero zacząć szukać jakiegoś transportu, no bo tutaj nie ma innej drogi, tak jak wspominałem wcześniej. A wystarczyło trochę deszczu i droga się zrobiła pusta. I już jesteśmy na początku trasy przy znaku Welcome to San Pedro Couture. To stąd zaczynaliśmy całą procesję.
Jesteśmy już jakiś czas po wydarzeniach. Trochę ochłonęliśmy, trochę odpoczęliśmy. Przede wszystkim też udało nam się wpaść pod prysznic. No i teraz przyszedł czas na takie solidniejsze podsumowanie tego, co zobaczyliśmy, no i całego tego wyjazdu. Stwierdziliśmy też, że damy Wam trochę więcej informacji w ogóle odnośnie tego, co się tutaj dzieje. Także jeżeli chodzi o samo San Fernando, tutaj co roku mają miejsce 3 tego typu wydarzenia. One się dzieją mniej więcej w tym samym czasie, dzieją się tego samego dnia, tylko są rozłożone trochę inaczej godzinowo. I rzeczywiście takie 3 wydarzenia można tutaj zobaczyć. My postanowiliśmy skupić się na tym najbardziej znanym, no i też takie Wam pokazaliśmy. Jeżeli chodzi o takie informacje praktyczne, no to istnieje praktyka. Gabi, powiedz, jak jest praktyka? W praktyce o 11 pod katedrą odbywają się różne pokazy pokazujące biczowanie i drogę krzyżową Jezusa. Natomiast główne wydarzenia zaczynają się pod znakiem San Pedro Cutut, który znajduje się niedaleko kościoła Santa Lucia. I tam procesja zaczyna się około 11 i trwało to wszystko do około 13:30. Także solidne 2,5 godzinki, żeby przejść 1,7 km. Tak, i to jest coś, co się troszeczkę różni od teorii, którą można przeczytać w internecie. Może w ogóle zacznijmy też od tego, że w internecie jest bardzo mało informacji na ten temat. To jest coś, co nas bardzo zdziwiło, że ani na Facebooku, ani na oficjalnych stronach nie ma dokładnego przebiegu tego wydarzenia. My czytaliśmy, że ta główna procesja zaczyna się o 12, czytaliśmy się, że zaczyna się pod katedrą, czytaliśmy, że kończy się o 15 i dokładnie o 15 jest skrzyżowanie. No i w naszym przypadku, jak słyszeliście, nie miało to kompletnie związku z rzeczywistością. Także musicie brać to pod uwagę, że rzeczywiście te informacje są bardzo, bardzo, bardzo skąpe. Przejdźmy może do takiego naszego podsumowania, jakie my mamy odczucia, jeżeli chodzi o samo to wydarzenie. Moje główne odczucie jest takie, że to jest impreza, która nie jest turystyczna. Ja myślałem, że tutaj będzie jednak wiele osób z różnych krajów, będą to obserwować, będzie to takie turystyczne wydarzenie, na którym też Filipińczycy mogą sobie troszeczkę zarobić, a to jest taka chałupnicza impreza. Te wszystkie rzeczy są tak zbijane na szybko z desek, scena jest z jakiejś starej dykty, wszystko jest w języku filipińskim, nie ma tutaj nic, co mogłoby ułatwić turystom i też prawda jest taka, że my praktycznie żadnego turysty tutaj nie spotkaliśmy. Dosłownie kilka osób tutaj było z innych krajów. W tym, co ciekawe, akurat spotkaliśmy ludzi z Polski. Dokładnie. Uważam, że ta pasja jest bardzo profesjonalnie odgrywana i wiernie naprawdę oddaje historię Jezusa, także tutaj nie ma zastrzeżeń. Natomiast całe to wydarzenie mniej mną wstrząsnęło niż na początku by się wydawało, że tak może być. Są inne rzeczy, które się odbywają wokoło tego w ciągu Wielkiego Tygodnia, to jest na przykład samobiczowanie i to jest jedna z rzeczy, która jest najbardziej przerażająca, ponieważ tam krew leje się gęsto. Natomiast każdy robi to, co chce, tak? To nikt nikogo nie zmusza, więc to nie jest tak, że ktoś jest zmuszany do tego, żeby się samo okaleczać. Mi też się wydaje, że sama ta procesja jest całkiem delikatna i to sam element ukrzyżowania mniej mną wstrząsnął niż mi się zdawało, a te wszystkie rzeczy dookoła rzeczywiście one są takie bardzo gwałtowne i bardzo mocne, szczególnie to biczowanie, ale także te różnego rodzaju inne inscenizacje, więc tutaj można też się zdziwić, że ta sama główna część nie jest clue tego, co byście sądzili. Ja też wrócę jeszcze do samej organizacji, bo
Ta organizacja pozostawia bardzo wiele do życzenia. To jest lokalne święto dla lokalnych ludzi, więc musicie być na to przygotowani. Tam nie ma zabezpieczeń zbyt dużo, tam nie ma dróg ewakuacji, więc jeżeli wpadacie w ten tłum, to w tym tłumie musicie iść cały czas. Jesteście pchani na lewo, na prawo, w górę i w dół, i do tyłu, i do przodu, i to nie zależy od was. Nie ma gdzie się wycofać, bo to jest jedna droga, więc musicie też na to być przygotowani, no bo tutaj jest po 40 stopni. Jak idzie 15 000 ludzi, z czego wszyscy mówią po filipińsku, to rzeczywiście ciężko się odnaleźć. No i jak się zrobi komuś słabiej, to ciężko gdzieś uciec, więc pamiętajcie, że tak może się wydarzyć. Zupełnie się z Tobą zgadzam. Mnie zaskoczył ten tłok i gorąc i naprawdę w tym tłumie nie można było oddychać. Natomiast ja sobie nie zdawałam sprawy do końca na początku, że będziemy ochlapywani krwią. Był tam taki moment też, gdzie szli ci biczujący się ludzie i ta krew naprawdę się rozbryskiwała na aparacie, miałam na ubraniu, wszędzie. W pewnym momencie sobie musiałam potem zdrapywać krew zaschniętą z palców, także to było takie inne doświadczenie. Na koniec jedno ważne pytanie. Czy polecamy i czy planujemy tutaj wrócić? Gabi, jaka twoja odpowiedź? Jeden raz z pewnością wystarczy. Nie będę tutaj specjalnie po to przyjeżdżać jeszcze raz. Ja też mam podobne zdanie. Cieszę się, że to zobaczyłem. Cieszę się, że raz. Więcej na pewno nie planuję. Czy polecamy? To jest zbyt ciężkie doświadczenie, żeby polecać to komuś, bo to zależy rzeczywiście od każdego człowieka, więc przemyślcie sobie na spokojnie. Gdybyście byli zainteresowani, możecie się do nas odezwać. Opowiemy wam dokładnie, jak to można zorganizować. Słuchajcie, to by było na tyle. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten dość długi film. Mamy nadzieję, że odpowiedzieliśmy na wiele pytań i dość szczegółowo przedstawiliśmy w taki reporterski sposób, jak wygląda to wydarzenie. My nie oceniamy, staramy się być obiektywni. Mamy nadzieję, że to się udało. Nasze odczucia też na koniec przedstawiliśmy. No i cóż, to by było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście. I my teraz wracamy do naszych standardowych blogów. Trzymajcie się. Cześć. Pa.